Takusinnaasakka malillugit nummer 9-mik kiatsilik Marco Geisler. Anføreriuvoq Lars Peter peqareerneratut. Aallartilluariaruna qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Pissanganarpoq takussallugu. Kisiannili aamma eqqaamassavarput illup iluani arsaannermi aamma tammatigut timersuut taammat iligiittut. Suu. Timersuut iligiit qanoq suleqatigiilluartiginissaat pissanganarpoq. Taavalu nunavut sinnerlugu unammisussat tassaapput John Taguna, Tyler Saborin, Colin McGowan, Megan Ilmik, Favor Omol, William Campbell, John Voisey, Mikhail Booker, Ryan Igisiak McIntosh. Scrummi Safia iserpoq. Tassa arsaartaattoqalernerani taanna pissutsit assorsuaq nuannarisaavoq. Suu. Inuit nikuikaallutik isiginnaariamut alutorsarput. Kunngissaq immaqa nunani allaniikkaangami taamaaliorpiassanani assut maaniikkami akuersisaqattaarpoq selferniartunut, imatut, tassami imatut maluginiakkakka malillugit nunani allani taamatut selfieqattaartunut paarsisuminimmi aamma sissuerneqangaatsiartarami. Suu. Maaniinnermini imatut eqqissisimangaatsiarluni inuttaalu nuannisarpasittarnermat nunatsinniikkaangami. Suu. Assammillugulu ilassiorlugu nuannarivissortarpaat. Maani unammersuarnerni malinnaaqataasut. Arsartussat tassa piareerluinnalerput. Kamråbimi taasartagaat. Tassa piareersaatigerpilippaat. Kalaallit qaqortunik kiateqarput, Nunavut aappaluttunik kiateqarlutik. Kunngip saavani inuppaalussuanngorami neriuppugut arsaannermut akornutaassanngitsut. Kimmi assiliniarunnaavigisimavat. Suu. Alaskaminngaanneersoq takanna tulleriiaarujoorput kunngissaq Frederik assiliseqatigisaqattaarlugu. Assut nuannarineqarlutik kalaallit arsartussaat nilliaqatigeereermata unammineq aallartissinnaanngorpoq. Inersimasunut tassa ilaasarluni Kamråbia tusaallugu aammalu nuannarineqarnerat malugalugu assut qiiaamminarpoq. Neriuppunga arsartuassasoq. Aap. Okay. Aarit. Oi. Straffissapput. Suu. Naallertimmat assersuiffissaasup iluani. Kina straffertussatut toqqarpaat. Tassalu Lukas Sørensen. Målmand periarfissinngilluinnarlugu sekundit 52 ingerlariiginnartut. Lukas Sørensen isertitsisoralugu. Kalaallit siuarput. Arsoraariikatapput minutsit marluunngitsorsuunniit ingerlaneranni. Christian Hindby Rosing isertitsisoralugu kalaallit marloraarput. Taamaaginnarniarneq qasseraarnialeqaat. Suu. Tassa eqqaariikkatsitut illup iluani arsaannermi nunavut unammersuaqataasunut allanut sanilliullugit unammillersinnaanerat Arctic Winter Gameseqartarnerani kingullerni killeqalaartarpoq ilaannikkut ajorsangaatsiartarlutik, kisianni timersuutini allani aamma pikkorissartalikasiupput. Volleyballimi pikkorissiartortorujussuupput. Aamma Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi pikkorissorujussuarmik sassartitaqartuaannarput. Issittormiut timersuutaanni unamminerit aqagu ingerlalerpata tassani takutitsilluassaginnarsipput. Bastian Hindby Rosing aappassaa isertitsimmat kalaallit pingasoraarput minutsit pingasuunngitsulluunniit. Minutsit 14-iummata muminnissaq sioqqullugu 14-eraassanerpat. Alutornartartorujussuuvoq naggueqatigut inutsitut oqaluttut sukataaqusillutik. Suaartaleraangata tassa inutsitut assorooqusillutik suaartartaramik atii. Marco Geisler isertitsisoralugu kalaallit minutsit sisamaanngitsulluunniit ingerlareersut sisamaraarlutik siuarput. Una mikisunnguaq marloraarluni isertitsereertoq, Bastian Rosing unamminerit tulliuttuni qanoq arsarumaarnersoq assut maluginiagassaajumaarpoq. Arsalerillaqqittorujussuarput isikkoq. Aatsaannguaq tassa måli kingulleq ajunngivissumik kalaallit namminneerlutik sanallugu isertippaat. Tassa malunnarpoq aamma suleqatigiinneq taanna sakkunngilluarniarpasikkaat. Suu. Unamminermi tulliuttuni tunioraаллуарторujussuupput minutsit. Takusuut minutsit sisamaannarnik pigaluartut malunnarsereerpoq. Tunioraannermikkut imminnut sungiullualereersimasut. Suu. Aamma unammersuarnerit aatsaat aallartipput sapaatip akunnerata ingerlanerani qularnanngilaq imminnut aamma sungiukkiartuinnavillutik piumaartut. Marco tassa aqitsillarpinniarpasippoq tunuaninngaanniit. Aammami apeqqutaajumaarpoq unammisassaat allat qanoq ikkumaarnersoq. Qanoq pakasaallaqqitsingajumaarnersoq. Aamma arsarluaqattaassappat qularnanngilaq ulluni tulliuttuni unamminissani Marco unammisassaasa eqqumaffiginngaatsialerumaaraat. Suu. Marcoinnaanngilaq aamma ilii. Aap, ukua suu, ukua isigisagut pikkoripput assut. Assut. Ukua indsparkikasiit assut dommeri maluginiarniarpasippaat uani Arctic Winter Gamesimi. Tassa imaakkami una streg tummaqqaqusaannginnamiluunniit tassa tamakkua maluginiarsarisarnikkormagu. Minutsit arfinilingajaat ingerlareerput. Kalaallit maannamut sisamaqaqqapput. Minutsit sisamaanngitsulluunniit ingerlareersut sisamassaat isertissinnarlugu saatitsinerat unikaallaannileraluartoq Marco Geisler uniormat suli sisamaagallarput. Kalaallit maannamut isertitaat. Kalaallit arsartuminnik aamma taarsiillattaapput. Malik Mølgaard Lennert nummer 7-mik kiatilik aatsaaginnaq isertinneqarpoq taanna siuarsimasuutinneqarluni. Bror Geislerip arsaq pinerliorlunga anisikkaa nunavut aallartitsereerpoq. Ukua kalaallit sinerissami allaminngaanneersut, Nuumminngaanneersuunngitsut aamma assut pikkoripput. Tunioraateruusaarlutik unammisatik arpatseqattaarujoorpaat. Suu. Nunavut iluatsitsingajalluinnaqqissaarput. Målimiittuusup sassarluarneratigut. Rini Abelsen Petersenip assiilluarneratigut isertitsinngitsoortinneqarput. John Takuna aatsaaginnaq isertitsingajalluinnaqqissaarami. Tassa Danmarkimi kultureqarnermut ministeri Bertel Haarder Venstreminngaanneersoq aamma takanna isiginnaartut akornanniippoq. Ukua kalaallit tunuatungaani arsartusaartissuilaartussaassagaa tunioraappallaarninnissaa ulorianarsisoortarami. Aap, pissanganarpoq ukua tunorliit Marco Geislerip anisimanerani taanna malunnarsilaarami. Suu. Arsartut pingaarutillit anisimalaarnerani sakkortunernik tunammileruni qanoq taanna sunniuttarumaarnersoq takussallugu pissanganarpoq. Arsaq aallartinneq tungaaniit aallartinnera. Tamarmik tulleriiginnarlutik ukua tassa titarneq tummaqqammagu Nunavuminngaanneersup sina tungaaninngaanniit aallartitsineq kalaallinut pisussanngortinneqarpoq. Tassa. Dommerboardiminngaanniit arlaannik maluginiagaqarsimagamik siggarmata. Nunavuminngaanneersoq nummer 16-imik kiatilik John Takuna mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tulleriiaaginnavillugit minutsit sisamaanngitsulluunniit målit sisamat isertissinnarlugit minutsit kingulliit kalaallit unikaallattuusipput. Isiginnaartut nippassimaaleruttortut tulleriiaaginnavinnik isaatitsilermata nipaarussiallaqqagallarput. Ajunngivissumik Marco Geislerip tunigaluarpaa nummer 3-mik kiatilik Bastian Hindby Rosing maannamut marloraareersoq. Malunnarpoq uku Nunavummiut nalorsalaartut arsartariaatsimut tassunga. Indsparkit tamaasa kukkusaqattaalaarput. Malunnarpoq. Nunavuminngaanneersoq naallerneqarmat John Takuna Nunavut frisparkertussanngortinneqarpoq. Qanoruna ateqartoq nummer 4 kalaallinik? Aputsiaq Nathansen. Assut tunuatungaani aamma nakoorpasipput taanna. Suu, taakku Marco Geislerillu marluullutik isersimaleraangamik takanani tamarluit nalaat isumannaappasittorujunngortarput. Kukkuluttortoqarneratigut Nunavut iluatsitsingajalluinnaqqissaarpoq. John Takuna taamatut piinnassaguni uuma unamminerup ingerlanerani taamaalluni isertitsiinnariaarpasippoq. Arlaleriarluni isertitseriaqattaarpoq maannamut. Paarlaasarfimmut killigitinneqartoq kukkusumik saneqqunneqarsimammat mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarpoq. Ajunngitsorujussuarmik unammineq aallartillugu kalaallit tunioraalluarlutik aallartissinnarlutik. Takutitsillualeraluarnerat Aappaallarpasitut ippoq, minutsit. Suu. Pingaartumik minutsit tallimat kingulliit ingerlaneranni. Aamma arriinnerumaalertutut isikkoqarami minutsit kingulliit ingerlaneranni. Kent Kielsen, kalaallit sungiusaasorisaat, aatsaat siullermeerunanngilaq Arctic Winter Gamesimi unammisoqarnerani sungiusaasuulluni. Aamma arsaannerup siuarsarneqarnerani sineriammi angalasartorujussuuvoq. Fodboldskuulertitsinerit allallu meeqqanik sungiusaajartornerit sungiusaasunillu pikkorissaajartornerit arlalippassuit naammassinikuuai. Taavalu Arctic Winter Gameseqartarnerani aamma arlaleriarluni inuusuttuaqqani nukarliunerusuni sungiusaasuusarpoq. Maannalu tassa inuusuttuaqqani angajullerni sungiusaasuulluni. Nuna tamakkerlugu sungiusaasup inersimasuni sungiusaasuusup ikiortaa René Olsen ukiorpaalukasinni inuusuttuaqqani angajullerni sungiusaasuulluni assut angusarissaartitsisarnikuuvoq. Ukioq manna taanna akisussaaffik Kent Kielsenip tigumiarpaa. Arsaannerup unillatsiaqqanerani takanna kunngissaq saaqqukkiartuutaa mobiliminnik assiliiperlakkiartoqattaarput. Tassa muminnermi oqaloqatigeereermata erniinnannguaq minutsit 14 kingulliit aallartinneqassapput. Ukua kalaallit aallarteqqinnissaminnut neriuppunga oqaluulluarneqarsimassasut, suli piumaneroqqilaaqullugit. Ukua unammisaat imaat appasilaarnermut taava atorlualaarlugit immaqa moolikanniarsarilaartuuguni. Mooli aamma apeqqutaaleriasaartarami ilaanni. Suu, tassa unammineq aallartimmat assut tunioraalluaqattaarlutik takutitsilluarlutik aallartikkami minutsit tallimat kingulliit tunioraanniarnerat iluatsisimaarpallaarunnaarnikuugami. Neriunniarta minutsit 14 kingulliit ajunnginnerusumik ingerlalerumaartut. Marco Geisler avataaninngaanniit uku arsaq isigalugu isummersortoorpasippoq qanoq arsarnissamut. Aap. Tassalu isertitseqqipput. Tamatumuuna isertitsisoralugu. Lukas Sørensen. Unammineq aallartisimatsiaannartoq minutsit sisamaanngitsut. Kalaallit sisamaqarnikuugamik mumereernermi minutsit siulliit ingerlaneranni qanormita pissappat. Marco Geisler. Naagga Marconngilaq arpariaasiit assigiinnermut nummer 4-mi kiatilik. Tassa Aputsiaq Nathansen arsamik aallarussimmat Marco Geislerinersoraluarpara. Angeeqqatigiipajaarlutillu. Suu. Arpattarneri assigiikkamik. Inissisimaqatigiillutillu. Ukua tunuata tungaanut tunioraanniarneri kingusinaalaaraanni angumeritsittooraanni ulorianarsisinnaasarami eqqumaffigilaarnissagaat. Meeqqat ilaat saneqqukkiartortut aamma ilanngullugu sakallugu Orlooq neriuppugut annerpallaarsimassanngitsoq aamma isiginnaartunut natermut qaninnermut qanittuararsuugami sakatsittut arlaat arsaaffiup sinaata tungaanut pillutik sakasseriarnissaannut ulorianartarami maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi. Tassa minutsit pingasut sinnerlugit ingerlareerput mumereernermi. Kalaallit tallimaraaqqapput, Nunavut maannamut suli isertitsinngitsoq. Nunavut unammisunut sakkortunngikkaluartoq taamaattoq kalaallit tunniussinerliorneri takussaanerummaaleqqammata iluarsiniagassaqarput iligiittut. Suu. Qujanartumik tassa marluk tallimaraaqqallutik siuaqqapput. Kisianni unammineq naammassippat oqaloqatigiissutissaqarput. Kalaallit kingaallaqqalaartut aasiit inisseqqapput massakkut. Minutsit tallimassaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Kalaallit suli tallimaraaqqapput, Nunavut suli maannamut isertitsinngitsut. Aamma pissanganarpoq unammersuarnerat ingerlaqqinnerani uku kalaallit angutit inuusuttuaqqat angajulliit unammisassaatit qanoq pikkoritsiginersut. Taakku. Kalaallit isertitseqqipput. Tamatumuuna arfinileraartillugit Lukas Sørensen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nunavut frisparkertussanngortinneqarpoq. Illup iluani arsaannermi peqataasut allat ukuni angutit inuusuttuaqqani angajullerni allat tassaapput Northwest Territories, Yukon aamma Alaska. Inissilluarnerit sisamat semifinalemi unammisussaapput. Sisamanngorpat taakku pissapput. Taavalu ujaminnanniunnerit tallimanngorpat piumaarlutik. Uaneqqissaat tassa inissisimaffianni tunioraanniarsarisarnera ulorianarsilaartualertaraluarami. Aatsaannguaq sakatsinera qallunaatoorlugu 14-3-inngortinneqarneq takuara dommeri minutsini ataaseq tikini qummoortikkaa frisparkitut naatsorsuunneqartussanngorlugu, tassa arfinilinngoraangata straffinngortarami. Ukua kalaallit ikioqatigiinnissartik immaqa amigaatigilaarpaat. Roar Geisler arsaq siumuunaarpallaalaarlugu iluatsinngitsoorpaa. Meeraa kalaallit ingerlatseqqittussanngorput. Marco Geisler. Assut arsaleriilluarnermigut periarfissilitsillualaavissoraluarpoq. Nunatsinninngaanneersup Lars Markussenip arsaq isertinngitsuulaaramiuk. Marco Geisler, tassa. Kalaallit arfineq-marloraartillugit Marco Geisler isertitsivoq. Marco Geisler assut. Iligiinnut sunniuteqarpoq assut. Suu. Marco Geisler. Sanallaqqippoq assut. Arsartariaasaalu nuannerluni. Angigami arsalerillaqqillunilu ukiuni tulliuttuni timimigut suli aamma nukittoriartortutut isikkoqarmat assut malinnaaffiginissaa pissanganarpoq. Asuli aamma timersuutinut arlariinni pikkoriffeqarami. Suu. Assammik arsaatillaqqittorujussuuvoq aamma. Aamma snowboard naloqnisiginngilluasarpaa. Jaa. Assut arsalerillaqqippoq aajuna. Minutsit 12 qaangereermagit apeqqutaaginnalerpoq aqagu uani piffissaq arsaannermi piffissaliunneqartoq naammassiumaarnersoq. Taannertaa ippinnalaarami Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi nalunaaqutarsuaq minutsit 12 ingerlareerneranni unittarami minutsit marluk kingulliit malinnaaffigisinnaalertarluni piffissaq qanoq annertutigisoq amigaataanersoq. Suu. Siginnaartut nuannarilaavissarpaat niui akulloqqullugit arsaq ingerlateqattaalermagu. Nunatsinninngaanniit tassalu unammineq naammassivoq. Kalaallit arfineq-marloraarlutik ajugaapput. Nunavut susaartoq. Angusaq ajunngivikkaluartoq kisianni suli kalaallit iluarsisissaqarput. Tunioraannerup pitsanngorteriarnissaanut. Kisianni unammineq aallartilivissoq eqqaariikkatsitut Marco Geisler eqqaallattaareerparput iligiinneq qanoq pingaaruteqartigisoq. Unammineq isertitsisarniarlunilu arsaq ingerlassinnarlugu ilimi isertitseriarnissaanut periarfissaanik tuniorarluarpai. Aammalu anisimalaarnerani amigaataalersoq malunnarsisarluni. Tassalu kalaallit aamma nunavut unammereermata Tulliullutik unammisussanngorput. Alaska aamma Northwest Territories arnat inuusuttuaqqat akulliit unammersuarneranni unammisussanngortut.